Ciao a tutti, oggi mi trovo con un mio grande amico, un grande presentatore televisivo che ha fatto la storia in Sardegna della TV e della radio. Lui conduce un programma molto importante in Sardegna su Telegì Sassari, il programma Allegra Coro. Alfredo è stato molto importante per me, mi ha aiutato tantissimo nella musica e, e devo solo ringraziarlo. Va bene, ringrazio a Luca Cocco che est bennidu cun megus istasero, chi 'enit in televisione, eo bos naro in limba sarda sempre, ca faeddo sa limba, ed est una limba chi tenimus, e deo so mastru 'e ballos sardos e mastru 'e sonete diatonicu E Luca Cocco, cando l'apo invitadu una 'orta, chi l'apo intesu bravu sonende, l'apo nadu 'eni cun megus in televisione e poi li dao seradas, veramente ca deo tenzo otantabator annos, isse est giovanu e deo bi tenzo tantu 'e lu mandare a dainanti, non so gelosu 'e nisciunu deo, so una vida chi fatto custu però e fatto sa cultura sarda in televisione, Telegì, sa televisione 'e Tàtari, Alfredu Nieddu faghet sempre allegra coro. Una una gioia fatto cantu sardu, una gioia fatto costume, una gioia fatto sa poesia, ca si no b'est sa poesia no b'at nudda, ndi 'enit totu dae sa poesia. Bona ripartenza, allegra coro. Alfredu Nieddu, bi tenzo tantu, Luca Cocco. Veramente anda dainanti chi faghet piaghere sempre, ca est una arte chi dai. E deo tenzo unu fizu chi sonat su sonete diatonicu, ch'est il virtuoso organetto Angelo Nieddu. Grazie Alfredo.